Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 1 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Vkàngpè Yesuò dvsházā mvkok dvdí shóngnøt lòng nvng tubø̀m dvbvng lòng í we shvla lòng svng dèniò dvbùshv̀ng mòngkà taq mok pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvmá nò yv́ng kèní lvmik gø̀mla svng yv́ng lúnshìe. Cúnshì we angmaq vl shvrà yv́ngø Gvray svngò ring we ìshøt ìgv̀n svng yv́ng lúnlv́m v̄le wa ngà kv́me. Shvgùn Zàywà 27 tut 13 ciq kèní 14 ciq. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesuí wa bǿà we dvzǿn zøtnarì svng dvban we lvmik gø̀mlarì svng yv́ng lún nø Vkàngpè mèpvng vlv́mshì taqsórí cv̀n lú ngì vsvng mvngpùng kaq svng yà ngò nø mvrézāò weí Gvray svng dvrá mòngkà taqkèní nøt shvlø̀m nø pvlacè nònggùn kùngwà zíòe. Wemèpvng nv̀m vle ráì dvgvp svrí bang lòng màhǿmlv́m rvt jórpùng bàng gø̀mla taqkèní mok pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng Vpè Gvray svng nvng vzø̀m vzap jejú shvgùn shvring nø luqtø̀m dvzá rò nø vsvng mvngpùng svré bang lòng svng shagóng dvpvt v́mlv́m lòng dvkø̀m dvzøp maòe. Vsvng mvngpùng kaq svng shàv́m shàaqò dvgvp mvshø̀ng we shø̀nrøt tø̀m mvdv̀mø angí rúng dvzá rò lòng nø mvshø̀ng we shø̀nrøt tø̀m taq mòngzv̀l we shvrà taq nøngmaq svng nashì dvzv́l lòng íe. Ngà dvpvt v́m shvbóy dègǿa ngà. Shvgùn Zàywà 23 tut 2 ciq kèní 5 ciq vdùng svng dvdvm dvzv́re. Mok pungwà chv̀ng nvng ngà vní go wa we nø 10 nǿng mvlim cv̀mré cè tiq gǿò vyáng shaqnal dv́ngte wa íe. We cv̀mré gǿò shóngnøt kv́m nø vlǿmshì lòngí Gvray kaq vp tvleshì nø vyáng shaqnal svng zíòe. Gvray kaq vp tvle we mvluq we mok nvng ngá nø dalv́m nvmik gø̀mla vpoá mì. Gvzà luqtv̀m we ìshøt ìgv̀nrì íá mì. Nøngmaq rìtlímshàì we mvtú vrv̀m taq Gvray svng í nø zi we màvl nìgø nøngmaq taq zǿmdv̀ng we rà vchak lòng svng Gvray svng í nø tiqlap kèní vrá mvkok dvdí shóngnøtní tubø̀m dvbvnge zie. Dvzv́r Polo shø̀nkà taq Gvray ìshøt nø ngà dvpvt luqpúnge wa shø̀nkà nø nøngmaqò kà ni í bǿì. Nøngmaq taq nònggùng kùngwà màvl lì lùng svng Gvray svng í nø nònggùng kùngwà dv̀nzø̀ng we lvpat tiq lòng svng tvlí ngàe. Nøngmaq shvngbe gø cv̀mré pè ba dø kv́mnøtní vp tvleshàì ni vrv̀m cúnshàì we lvpat taqø shvla lòng màshvla lòng shaqcà mì rì í dv́ngte shvngbe svng vp tvleshàì we taq jø̀ngjǿng ni Vkàngpèí nø dvta nò we jórpùng bàng lvmik gø̀mla taqø zǿmdv̀ng rì wáshì lúnlv́m v̄le. Vkàngpè Yesuí nø mok nvng ngá svng vmøtnò nø dvzv́rrì taqkèní tiqdvtv̀ng vsvng mvngpùng kaq svng shàv́m shàaq yà ngà. Yalòng nø mìsa kàgvp núng we rvtø̀ taq Vkàngpè Yesu kàgvp svng vtoshàì lòng nvng vbónge. Shóngnøt svng mvdø̀ng tiq taq gvl nø dvtit tvleshàì lòng íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m gø dvzv́rrì nvng tiqdø Vkàngpè mèpvng zv̀n we dvzømshúrì íshà rvt nøngmaqò nøp mvcø̀n vjv̀ng laqyà vtoq vtip shø̀nì we kà dak dvdvm nøtrì taqkèní Vkàngpè svng zilun gø Vkàngpè Yesuò dvsházā mvkok dvdí shóngnøt svng dvtan nø dvshøl gø shvkse wáshì gø wáshì nø cúnshì laq lú ni. Shvngbe mvdv̀m Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.